tukhal cung biak hung aw. Dawtu ngei lo bang zadong le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral nih an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zawh maw ka nu tiin kan tukhal hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Khuai ṭio bang in nichuah le tlak kan zaam i semaw nutar patar tiang lungrawn le run in kaltak siang lo nau bang kan ṭah na le kan hram ai na an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilhkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luangmi cu mu ramdamnak ah cang ko seh. Dar bang nan khuai ni an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Maw sui Thantlang khuapi dawh aw atu ahcun thlawhpil lo bua hluan cang chiar ar bang vai mi na fa dawt zong kan tling ti lo e. A tangmi te he kan i tong ṭhan ko lai mu. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na. Vaurawng zuan thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang petu, Thantlang lakṭhannak project, Tilim operation tu hi an i 40 le an i sarihnak ni a si cang i ni 40 ni sarih chung kahdohnak ah ralhmai i kan suanpiaktu kan ralkap hna sin ah seh thazaang a rak petu nan dihlak cungah khan lawmhnak bia kan van chim hmasa. Ni chun hi February thla ni 13 kum thong hnih kum 20 kum thum a si i zan caan tiang kan phaktertu kan Pathian cung kan i lawm, min kan thangṭhat. I tuzan i Vaurawng program i atu kan aupi cuahmah mi Thantlang lakṭhannak project Tilim operation an i 40 le ni sarihnak si cang. I ni 40 le ni sarih chung ral i doh timi hi tuanbia thar hi a um bal lomi tuanbia hi kan khua kan ram ah ṭial cuahmah i kan miphun ning pi in ralram ah kan um. Thantlang hi Thlantlang hi a min taktak hi Thlantlang a si i Thlantlang hi atu hi a ciam a ciam lawng si lo atu hi kan ralkap hna nih kan pasal ṭha hna nih kan nusal ṭha hna nih atu hi an chanhchuah cuahmah lio a si i cu bu ahcun thlan a thlan tlang taktak ah a dir. Thlan tlang hi thlan tlang ah a dir lio a si. Thlan tlang ah ai tar lio a si. Mipi nih kan ralkap hna thazaang kan pek hna CC le ruahchannak kan nei. Mipi nih kan dirkamh hna thazaang kan pek hna lo CC le Thantlang hi tihin chim awk um ti lo ding ruahchannak um ti lomi dirhmun khi a phan. Cucaah hi kanmah Vaurawng zong zan chiar te i tlang kan aunak a si i tuzan zong kan van pe rih ko lai. Kan ralkap hna sal le ral lakah ṭihnung lakah thawngpang meithal kuan lakah thawngpang lakah bom lakah tihin ani zi cuahmah ko i biatak tein mipi nih hin zoh sawh loin thazaang pek an hau. Cucaah hika Vaurawng zong hi kan dothlennak thazaang peknak ca i a dir pengmi, a au pengmi kan si i view zong tampi kan herh. I view kan herh tikah kanmah Vaurawng nih kan herh tinak in kan ralkap hna nih khin an herh. Mipi nih an kan ṭanpi, mipi nih thazaang kan pek ko ti hi hi bantuk dothlennak hai pehtlaimi bia kan ruahmi a rak zohtu view tam deuh ah hin mipi nih thazaang kan pek ti hin an i ruah i hi an thazaang ngaingai khi rak si tawn. Ka hlasa kho nih hlan kan sak piak hi zong thazaang taktak a si. Bia chim kho nih bia an chim. Chawva thazaang chuah ko nih thazaang an chuah i hi vialte hi kan dothlennak mei altertu thazaang lawngte an si dih. Cucaah hi dothlennak cu tlangrian bantuk a si lo. Tlangrian timi cu mah rian ruah i ruah lo midang rinh khawh a si. Midang rinh i hei i thawh ve sawhsawh khi rianṭuan bantuk um ve i midang rinh i mah rian i ruah lo timi khi Lai holh i tlangrian tlangrian ṭuan ṭuan kan timi si. Dothlennak cu tlangrian bantukin tei phun a si lo. Mah rian ruah bak in i ruah i ṭuan lawngah doh lawng lawngah teimi ral a si caah hohmanh nih midang rinh in mi kut in rul tlaih phung a si lo. Midang hlawhfa bantukin midang i chawr phun zong a si lo. Tangka phal in midang fial phun zong a si lo. Dothlennak cu ram neitu nih a neitu lungput taktak he tuahmi rianhrang rian vialte rianhrang a si caah hi tluk khin kan nusal kan pasal ṭha hna nih nun a thi cia in kan i pe an ti. An, an, an chim bantukin an bia bangin minung tampi an nunnak zong a liam taktak cang. Cucaah cun mipi nih hin zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Kan si khawh chungin thazaang hi pe ve ko hna usih. Cucu Vaurawng nih kan au hnawh chan zong si. Kan caan kan program Pu Mawi kut ah ka van chanh cang lai. Pu Mawi nangmah nih rem a ṭha na ding kan hruai ding na mah kut ah caan ka van chanh cang. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh ṭhan caah Pathian a min ka thangṭhat. Tuzaan Vaurawng team le hika hin Pastor Stanley Cung hmunkhat te ah kan rak ṭhuṭi. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Hika hmunhma in kan miphun ca a herhmi tlang kan aumi a rak ngaitu ding le miphun ca hmunkhat te ah thazaang chuahṭi ding kan si kha a fiang. Cucaah cun atu bantukin lungrual tein dothlennak kan kalpi cuahmah caah kan dothlennak ah thazaang a ṭhawng chin lengmang. Teinak lei lam kan panh chin lengmang. Cucaah cun kan tei hlan lo raldoh a herhmi kan si caah lungsau thinfual tein pekchanhnak in siseh, chawva pekchanhnak in siseh, caan pekchanhnak in siseh, kanmah le kan si khawh ning tawk cio in a cawlcang cuahmahmi kan si hna. Pathian nih a kan hmuh. Kan thinlung put kan khurkhuruahnak a kan hmuh. Miphun ca pum aa pemi CNA kan ralkap, CDF kan ralkap Pathian nih a hmuh hna, a zoh hna. Mipi nih an kong kan theih lawng si loin sertu Pathian nih kan ralkap vialte cawlcanghnak hi a theih dih. Kan ralkap vialte thih lonak zong hi a theih dih. Kan temtuannak vialte hi a theih dih Pathian nih. Kan inn lo a kangh dihmi vialte zong a theih dih. A hme bik in a ngan bik tiang kan sining vialte hi sertu kan Pathian nih a kan theih dih cikcek. Cucaah cun nihin chun ah kan dothlennak kong he pehtlai in phuhrung awk pakhat hmanh kan nei lo. Ralchiat ding zong pakhat hmanh kan nei lo. Zeicah a kan daw biktu sertu Pathian nih a kan theih i a kan hmuh i nifatin in lam a kan hruai. Cucaah cun tuzaan ah ram le miphun ca nunnak a thap cangmi hna kan pasal ṭha hna upatnak kan pek zungzal hna. Cu upat peknak kan langhternak ding caah le ro an kan chiahtakmi kan dohthlennak teinak thantar kan zar tiang kan kal khawhnak hnga ding caah zan fate in hika hmunhma thazaang kan rak chuahṭinak cio hi a si. Cucaah cun kan miphun dothlennak hi mipi dothlennak a si. Nangmah pumpak ṭhawnnak fimnak thawngin teinak kan hmu lai lo. Kanmah vaurawng i zuamnak in teinak kan hmu lai lo. Ramchung kan ralkap cawlcanghnak thawng lawng zong in teinak kan hmu lai lo. Kan mipi chawva peknak thawng lawng zong in teinak kan hmu lai lo. A pakhatnak ah Pathian nih a kan bawmh lai caah teinak kan hmu lai. A pahnihnak ah kan dihlak in kan ṭanṭi caah lungrual tein kan i bawmhchanh cio caah kan cawl cio caah teinak hi ni nikhat cu kan hmuh hrimhrim lai ti kha biahmaisa van chim ta ka duh. Tuzaan ah a kan zohtu mipi le kan khual lian donnak ca ṭha i hlasa ding ka van sawm lai i ṭha i nih hla van kan sak piak lai. Tuzing caan zong damte kan thawhtertu kan Pathian cu thangṭhat um ko seh. Pu Mawi ka lawm tuk. Tawhfung cu timi hla ka van sa lai. Bawipa thawngin kan nung kan caw, Bawipa thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam tein le zaangdam tein nifa ni thar chungah a kan hruai, a ṭhatnak mui dawh kan hmuh. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khon khawhnak tawhfung cu vanlun neitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. sunglawi bik hong khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Inn ṭha lo hmanh si Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a theih. Hi thil pakhat te lawng ka hngalh, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khong khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khon khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kan lawm tuk Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Kan i lawm taktak. Ah, mah hla te hi ka uar ngang ka uar ngai mi si. Ka rak no lio deuh te ah ka rak sak tawn ve le voi hnih voi thum ka van thiam ngai na van sak ah khan van in zonh thluahmah zong hi ka duh kha hla te ka duh tak mi si. Ka lawm tuk keimah pumpak kan. Siseh tuzan hi a rak kan zohtu mipi hna hi ka hin Pastor Stanley Cung kan sinah a rak ṭhu i hika vaurawng ah hin anih cu kanmah vaurawng team bantuk i kan ruahmi a si i anmah Khrihfabu hi kan mizaw hna zohkhenhnak zong ah hin a department tete in chawva tampi a rak chuah i hi kan dothlennak ah hin an Khrihfabu ningin a cawlcang taktakmi thinlung a neimi Khrihfabu zong an si i cuka Khrihfabu ahcun amah hi pastor tukhaltu in Pathian nih a hman cuahmah liomi a si. Tuzan ah hika hmunhma a rak ṭhu lai i a rak ṭhut tikah hin Thantlang ca tlang kan au tikah hin atu zongah an i kap cuahmah, tuzing zongah an i kap cuahmah. Kan ralkap hna hliam an tuar chel, khat le ralkap hliam an tuar chel khakha a si i raldoh kan timi cu kan i doh ko caah khan khatlei khatlei ah hliam hmatuar zong kha kan um tawn. Sinain biatak tein Thantlang hi a biapit tuk caah ni 47 chung raldohnak hi kan ram chungah nihin ni tiangah kanmah Chin ram chung hna cun a um rih lo. Hi tluk i raldohnak a saumi ah Pathian nih a kan umpi i kan ralkap hna Bawipa nih a zohkhenh ko hna, teinak a kan pek ko. A tangmi caan chung zong teinak an kan pek lai zumhnak kan nei. Tuzan ah kan Pastor Stanley atu caan ah caan ka van pek lai. Tu lio i Thantlang operation kong he pehtlai zong in siseh, a dangdang te he pehtlai zong in siseh, mipi sinah a siaherhmi, chim a duhmi zalong tein chimnak caan kan van pek lai. Pastor nangmah caan siseh. Kai lawm tuk. A hmasat cem ah atu bantukin vaurawng zunthil ah biachim khawhnak Ca nunnak le damnak a ka petu Pathian a min ka thangṭhat. Cun atu bantukin vaurawng team ah rak kan ṭhut piak ko law tiah a ka sawmtu GTRO cungah siseh, hika hmun ah caan a ka petu, hmunhma a ka petu vaurawng zunthil nan dihlak cungah ka lunglawmhnak kha ka van langhter hmasat. Upat hmaizahnak zong kan pek fawn hna. Nihin ni tiang nan rianṭuannak kan ram kan miphun caah caan nan pekmi nan fimnak nan pekmi vialte cungah upat hmaizahnak kan pek hna. Cun atu lio ah kan ram dohthlennak caah tiin nunnak, fimnak, caan le sining vialte ai pemi nan dihlak zong upat hmaizahnak kan pek fawn hna. Atu lio tilim operation ah ni 47 tiang nunnak thap in rian a ṭuanmi le nunnak a pe cangmi kan miphun ralkap vialte CNA, CNF in siseh, CDF kan ralkap vialte nan dihlak zong upatnak sang bik kan pek fawn hna ti kha kan chim ka duh. Lam a kan hruaitu cu Pathian a si. Teinak a kan petu zong hi Pathian a si. Ziate cun teinak hi Pathian ta a si ruangah hi dohthlennak ah chawva in siseh, thlacamnak in siseh, ruahnak le fimnak in ai telmi vialte zong hika hmun in upat hmaizahnak nganpi kan pek hna. Joshua sinah bia a rak kamh i nan sinah a zungzal in kan umpi hna la tiah a kan titu Pathian nih kan dohthlennak a hramthawk in a dongh tiang kan umpi ko seh ti kha hmasa ah van chim ka duh. Atu Thantlang kan ti lengmang mi khi khuathar an rak tlak hi 1960 in biatak tein ṭhial an rak i thawk i 1965 ah an dihlak in an rak i ṭhial kho. Cucu ka pu Reverend Hei Mang nih amah Thantlang ṭhialnak kong a rak ṭialmi ah ka ka relmi si. Cu Thantlang atu Thantlang khuathar an rak ṭhial lio i ka pu nih thla a rak cammi te hi tutan ah hin cu a thlacamnak te cu van rel in kan dohthlennak caah hin kan thlacamnak siseh ti ka duh. Hitihin thla rak cam. Hi khua chungin na kan ṭhialter khawhnak, na rianṭuan khawhnak tuanbia hi ṭhangthar hna zong nih an hun hngalh peng nakhnga, atu lio i rian a ṭuanmi vialte hna an rianṭuannak hi Israel mi chun ah khuadawm, zan ah meiceu in na rak hruai hna bantuk khan lam hong kan hruai. Hi khuathar chungah kan um khawh i ṭhangthar hna nih techin fapar tiangin tilung duh an dinnak hmun le rawl lung duh an einak hmun ah a can khawh tiang le hi hmun hi nangmah biaknak hmun pipa ah a can khawh tiangin hung kan bawm tiah thla a rak cam. Cucu caan zeimawzat kan kalpi atu ah Kawl ralkap nih an kan hrawh piak dih tikah hin cu thlacamnak cu kan thlacamnak kan thlacamnak si ve seh ti sawm kan duh ko hna. Atu lio i kan ram kan miphun nih kan ralkap hna nih kan dihlak in kan ṭan cuahmahmi kan ṭial cuahmahmi tuanbia hi ṭhangthar hna nih van rel te hna selaw atu Thantlang khi kan lak ṭhan i kan ser ṭhan te tikah cun kan techin kan fapar hna nih ti lungduh an dinnak si ṭhan seh rawl lungduh an einak hmun ah a can khawh tiangin kan sersiam kan lak ṭhan i kan sersiam a hau. Cucaah cun Pathian hong kan bawm tiah kan thlacamnak siseh ti te kha sawm ka van in duh hna. Thantlang lak a herh ma herh lo timi kong hi tampi chim a hau tiin ka ruat lo. Thantlang a simi Chinmi a simi nih kanmah kan vawlei Pathian nih a kan pekmi kan vawlei kanmah ta a simi a kan chuttu sinin kan lak ṭhan ding cu ka pom ning ahcun kan rian a si ti tu khin ka pom ning si. Le tuzan ah hin a thil panga in chim ka duh. Cu thil panga cu a tawi khawhnak deuh tu in chim khawh kai zuam lai le. A pakhatnak ah keimah ka dirhmun kong chim hmasat ka duh. Kei hi ka ngakchit lio tein pastor ṭuan ka rak i tim le pastor rian le miphun le ram rian ai pehtlaih ning hi ka rak i fiang bal lo. Cu ruangah cun miphun le ram rian timi hi politics lei hi ka thei lo. Atu tiang zong hi ka thei ka tinak si lo. Asinain miphun le ram rian kong ah hin ca kan van cawn tikah an kan chimhmi tete a um. Bible siang ka kai hnu ah ka cawnmi kan cawnmi tampi lakah liberation theology te hna kan rak cawnmi khi sianginn ka kai lio ah a theory in ka rak i fiang. Ka hna in ka rak i fiang. Asinain atu kan dirhmun ah hin cun cu ka rak cawnmi kha ka nun ah challenge a ka tuah. Atu cu Pathian nih rianṭuan ding in a ka thim i a pennak caah rian a ka fial ka ti tikah hin ram le miphun rian zong ai tel chih ti hi hna theih sawsawh i a hlan i theory bantukin si loin ka nun ah practical in kai fiang. Tel khawhnak caan le sining zong Pathian nih a ka hrawmh caah hin Pathian cung zongah kai lawm fawn. Baibal ah hin Khrihfa mi hna, Khrihfabu, ram le miphun kong he pehtlai in a kan fialmi tampi um lai nain cu lakah pahnih te char ka duhmi cu a pakhatnak cu Timote kuat khat a ngan pahnih a hme pakhat ah a cozah caah thlacam hi a si. A pahnihnak ah hin Pathian biatak phuan a si. Hika zawn ah hin Pathian biatak phuan ti tikah hin lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 in kan rel si ahcun Khrihfa hmasa hna nih an tuahmi hi Pathian biatak thawngin an pawngkam vawlei kha thlen i Pathian pennak rak ser cucu cu an rak timi si. An rak i timhmi cucu a tuah zong an rak tuahmi a si fawn. Kawl ralkap nih hin Rom a ngan 13 a hme pakhat uktu hna cu an nawl ngai hna u timi khi an i tlaih le Khrihfami he an kan den tawn. Nain a hme pasarih khi a hme pali khi kan rel ve a hau. A hme pali an kan timi cu Pathian ta si le Pathian ca rian ṭuan ding a si, na caah thil ṭha tuah ding si tiah Baibal nih a cawnpiak ve. Curuangah cun kan ca i ṭhatnak a tuah lomi a rammi hna ca i ṭhatnak a tuah ve lomi cozah cu kan thlen a hau. Kan doh zong a hau. Mathai pali chung Mathai panga chung i Jesuh Khrih nih na ral va daw tiah an kan timi zong khi ral dawt timi hi dinlonak kha va cohlang ko ti he khin zeihmanh ai pehtlai lo. Kan ral kan dawt buin dinlonak hi doh khawh a si ko. Cucu Efesa ngan paruk a hme 12 chungah Paul nih a chimmi te khi si. Kan dohmi hi minung kha si loin thlarau sual ṭhawnnak le a muimi chan lianngannak hna hi an si timi hi kei atutan kan dohthlennak i ka dirhmun si. Pastor pakhat dirhmun zong cucu ka sinak in ka dirhmun a si. Ram le miphun kong ah cucu ka dirhmun si ti kha a pakhatnak ah ka dirhmun kong he pehtlai in van chim ka duh. A pahnihnak ah raltuk hi nan duh ma duh lo ti hi hal cio sila raltuk a duhmi hi ahohmanh kan duh la lo kan um la ti ka ruat lo. Atu ah hin kai hal tawnmi cu ral maw ka va kal le ka tuk kan tuk asilo sile ral hla kan cungah a hong tlung. Kan cungah a tlun ruangah cucu kan i kham i ti awk ṭhat lo i kan i khammi maw si kanmah nih heh tiah kan va tukmi hla si ti hi a hal hau tiah ka ruah. Kei ka pom ning ahcun kanmah nih kan va kal in kan duh paoh in mi kha va nehsawh i va thlanglamh i kan va tuk a si lo. Hrial awk ṭhalo tuk in kan cungah a tlun ruangah atu i kan dirhmun hi kan hong phan ti hi kei ka pom ning a si. Jesuh Khrih nih hin ngaihthiam a kan fial taktak. Ka chim bantukin ral dawt tiang a kan fial. Dawt zong hi a kan fial. Dawt tlak lo, dawt a kan fial. Asinain kapkhat lei lawng in cucu lak awk ṭha lo. Kapkhat lei in a rak kan fial ve mi cu dinnak tuah kha a kan fial ve. Sabbath kha Sabbath ulh kha Jesuh Khrih nih hin a rak doh hrimhrim lai lo. Asinain Sabbath kha midang hrawktu le Pathian duhnak tuahnak caah dawntu a si ahcun cucu Sabbath cu hrawh hmanh kha Jesuh Khrih nih a rak kan fialmi si. Pathian duhnak a tlinnak hnga a dawntu thil a si ahcun minung nunnak, midang sining, midang nunnak a hrawktu a si ahcun cucu Sabbath kan rak ti lengmang mi hmanh hi Jesuh Khrih nih cucu rak ulh lo ding tiangin Johan a ngan pahnih ah khan a chimmi kan hmuh. Dawtnak kan neih ruangah hin dinlonak kha dai tein kan zoh ziar ding a si ti hi Jesuh Khrih cawnpiaknak a si lo ti hi kei kai fian ning a si. Pathian nih dawtnak ngeihter a kan duh tluk te hin luatnak le nunnak duhdim nei hna seh ti hi a kan duhpiak ti pahnih hi a pahnih in kan kalpi chih peng hau. Nunnak duhdim an ngeih khawh nakhnga ding caah ka ra tiah a kan ti ruangah hi nunnak duhdim zong hi van peh ta ko ning law thlarau lei i kan hmuh te dingmi zungzal nunnak kan timi kan thih hnu i kan ton te dingmi thlarau nunnak lawng khi a si hrimhrim lo. Kan nun lio hrimhrim ah hin Jesuh Khrih nih hin nunnak duhdim co hna seh ti a kan duh ruangah hi vawlei i a ratnak a si. Van lawng ah khin co ding a kan duh ahcun van ah a kan auh colh men hnga. Hi vawlei hrimhrim ah nunnak duhdim tingco hna seh ti a kan duh ruangah atu i kan nun lio hrimhrim ah nunnak duhdim kan tinco khawhnak ding ahcun khatlei in dawt a kan fial bantukin dinlonak doh zong a kan fial a si ruangah tutan kan dohthlennak hi kanmah nih kan duh in heh tiah kan vai thawh in ral kan va tuk a si hrimhrim lo. Kan cung i a tlungmi dinlonak tu kha dinnak in tei kan i zuam a si ti kha pahnihnak a chim ka duh. Cun a pathumnak ah atu kan dohthlennak hi teirul chamnak dohthlennak a si tin kei ka pom ning a si lo. Huatnak he midang kan va thah kan va nawn hna le dohthlennak kan kalpi ti khi a si lo. Cuti tiah Thantlang hi tian kan tuah dihmi hi nan lung a fak lo maw tiah a fak tuk. Nan thin hang lo maw? Kan thin a hang tuk. Asinain hi dohthlennak hi cu kan lungfahnak, kan thinhannak nih a hruaimi emotional pakhat lawng nih a hruaimi a si hrimhrim lo ti hi ka ka, ka pom ning si peng. Emotion lawng nih a ka hruai ahcun minung ka si ruangah caan tampi ahcun lung thawh thawh lo ti bantuk neih i thawh caan i ṭan ngai i tlawmpal ah mah duh ning in thil a can lo tikah lungdongh sual a fawi tuk. Cu ruangah cun tutan kan dohthlennak hi teirul chamnak timi emotion pakhat lawng nih a hruaimi a si hrimhrim lo. Tinhmi nih a kan hruaimi tu a si ti hi kei ka pom ning si. Cu kan i tinhmi cu kan tuan deuh i ka chim lengmang cangmi Khrihfa holh in kan chim si ahcun Pathian pennak hi vawlei ah a tlun khawhnak hnga ding caah dinlonak kha dinnak in kan dohtu a si ti hi cucu a kan hruaitu a si ti hi kei ka pom ning a si. Cu ruangah cun kan i tinhmi hi mithah lainawn a si hrimhrim lo. Caan tampi ahcun atu bantukin dothlennak kan tuah tikah mithah lainawn le midang kha heh va thah heh va nawn ti i kha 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 a nuam tuk phun in mi tampi nih i ruah sual i a ṭha lo tiah ti sual a fawite. Mithah lainawnnak menmen kan dohthlennak a si lo. A dikmi dinnak nih a hruaimi, dinnak tinhnak mi nih a hruaimi dohthlennak a si ti hi Pathian pennak he ai tlakmi dinnak, dawtnak, i ruannak, duhdim nunnak nih kha mi zapi nih an hmuh khawh nakhnga ding ca timi kan i tinhmi kawltung nih a kan hruaimi dohthlennak a si ti hi kei ka dirhmun a si. Cucu kan lungput zong siseh ti kha ka duh fawn. Cucu pathumnak, a palinak, hi dohthlennak ah hin kan ralkap hna, kan miphun ralkap hna, kan naule le kan ule le kan nu le kan pa, kan farle nih nunnak thap in an ṭuan cuahmah lio ah hin kannih a bik in ramdang ummi ti ko usih. Pathian nih thlaw a kan chuahmi kan chawva, kan sining, kan neihchiah, kan fimnak zong hi kan hman ve hrimhrim a hau i pekchanhnak loin hi ral hi tei khawh a si lo. I pek a hau. Mi tampi nih cun an neihmi a dihlak nunnak hi pakhat lawng kan nei. Cu an neihmi dihlak cu an pek. Kannih kan neihmi zeihla kan pek ve la? Hika zawn ah hin Bible nih a kan cawnpiakmi te kha lak in van chim ka duh ṭhan ko. Cucucu peknak ah thluachuah a um timi hi si. Peknak ah hin thluachuah a um taktak. Asinain belte caan tampi ah hika zawn ah thluachuah timi hi kan i ruahchan tawnmi hi phundang ah a si tawn. Thluachuah lakah a sunglawi cemmi ka ruahmi cu lawmhnak a si. Bible nih a kan cawnpiakmi le Bible nih bia a kan kamhmi hi lawmhnak a si. Thluachuah vialte lak i a sung cemmi lawmhnak a si. Caan tampi ahcun kan i hrilhfiah ning balte hi thluachuah kan ti tikah tangka pek i tangka i hmuh ṭhan lawng kha caan tampi ah thluachuah kan rel tawn. Cu cun tangka kan thawhmi te hna hi a lio heumi ah caan tampi ahcun kan lungthin ah kan chiah kan ruah a si hrimhrim lo. Peknak timi hi thluachuah umnak cu ka chim cang bantukin lawmhnak ah khan si le atu ah hin pe ve hmanh pe hmanh usih kan nun ah lawmhnak a um hrimhrim lai. Minung nih kan ruah tawnmi hi kan khon tikah kan neih tikah hin kan i lawm lai tiah kan ruah. Hnangamnak kan hmu lai tiah kan ruah. Nain cucu a rak si lo. Minung kan sinak ah hin kan pek deuhdeuh ah hin lawmhnak hnangamnak kan nei. Kan pek deuhdeuh tikah hin safety timi zong hi kan hmuh. Kan khon tikah safety a him lo. Kan pek tikah a him. Cucu Pathian nih kan Bible nih bia a kan kamhmi thluachuah timi cu si. Cucu keimah zong hi nikhat hnu nikhat atu hi ka nun ah a ka pemhter chin lengmang. Midang nih bawmhmi si hi caan tampi a nuammi a lo nain a donghnak taktak ahcun lawmhnak taktak cu midang kan bawmh hna, midang kan peknak a si. Curuang cun ram le miphun caah pe hmanh u, ram le miphun caah pe ko hmanh u sih. Kan nun ah lawmhnak a um hrimhrim lai ti kha chim ka duh. Desmond Tutu le Dalai Lama nih cauk pakhat an ṭial le a cauk min ah The Book of Joy an ti. Video zong an thlak hna le cu ahcun biahalnak pakhat an, an tuahmi cu zeitindah lawmhnak timi hi joy timi hi lawmhnak timi hi kan hmuh khawh lai ti an hal hna an hal hna. Dalai Lama le Desmond Tutu nih an timi cu lawmhnak cu peknak lawng in hmuh khawh si tiah an leh. Hmuhnak nih hin nuamhnak a chuahter nain peknak nih lawmhnak a chuahter. An chimmi cu minung hi Pathian nih a rak kan ser ning hrimhrim ah hin thil ṭha tuah ding in kan si ruangah thil ṭha kan tuah tikah thil ṭha a simi midang kan bawmhchanh hna tikah ram le miphun ca rian kan ṭuan tikah kan nunnak kha midang ca i kan hman tikah kan thluachuah kha midang kan hrawmh hna tikah hin cucu Pathian nih a rak kan ser ning a rak si ruangah lawmhnak timi hi a chuak ee ti. Na hmuh tikah nai nuam lai nain na pek tikah nai lawm lai. Nihin ah hin Bible nih Pathian nih bia a kan kamhmi lawmhnak kan hmuh khawhnak ding ahcun kan pek a hau. Cu peknak loin hi dothlennak zong hi tei khawh a si lo. Cu ruangah cun pe ko hna usih. A pe tukmi hi a pek tuknak ah an sifak timi hi ka thei bal lo. Ka thei bal hna lo. Kan peknak nih hin kan miphun le kan ram caah kan peknak nih hin kan si a kan fahter lai ti hi ka zum hrimhrim lo. Kan nun tu ah hin lawmhnak, diriamhnak tu hi tam chin in a kan pek lai ti hi kei ka pom ning a si. Cu ruangah cun pe ko hna usih. Tutan Thantlang laknak ding tilim operation atu an tuah cuahmah liomi zong tunai thlacamnak rel kha. Kan techin kan fapar nih kan tuanbia an van rel ti dingmi Thantlang tuanbia, Thantlang lak ṭhannak tuanbia, Thantlang sersiam ṭhannak tuanbia an rel te tikah, an ṭial te tikah i phuhrun lo ding hi a biapi tuk. Thantlang an lak te tik i Thantlang kan sersiam te tik i ai phuhrungmi minung ka si sual lai ti ka phang. Kan i phuhrun lonak ding ah cun cu laknak ding le cu sersiamnak ding ah cun kan chawva zong in kan pek hrimhrim a herh. Cu hlan vial i a pemi nan dihlak cung zong ah kan i lawm. Tam chin in pe rih ko hna usih. Kan nih nih kan tuah khawhmi kan nunnak kan va thap kho ti lo hi nunnak thap in rian a ṭuan cuahmah liomi kan ralkap hna caah kan nih nih kan tuah khawhmi zei le si Pathian nih damnak a kan pek, Pathian nih thlua kan chuah, chawva a kan pek, ihnak ṭhaṭha kan nei, rawl ṭhaṭha kan ei kho. Meh hmanh ah zei sa hla kan chuan la tiah lungrethei in kan um a taktak ti ahcun US dirhmun ti ko usih. Cu dirhmun ah Pathian nih a kan chiah lio ah Thantlang laknak, Thantlang sersiamnak ding caah kan chawva pe ko hna usih. Atu ah hin kan nih cu nunnak a kan hal lo hi kan chawva dawh a kan hal ko hi siang tein pe ko hna usih. Kan i chir hrimhrim la lo. kan nun ah hin lawmhnak a um hrimhrim ko la ti hi Bible zong nih bia a kan kamhmi si le a cucu pali te cu siseh law a panga a sauh tuk lai caah khan a panganak cu hnu ah a herh ahcun ka van chim ṭhan te la kai lawm. Kan i lawm tuk. Bia ṭha ṭha na van kan ruah i kan i lawm taktak. Siachun a kan zohtu mipi nan kut rak samh rih lomi hna nih kut samh kha kan au hnawhchan bik mi cu Thantlang lak ṭhannak caah kut a samh rih lomi hna nih kut nan samh khawh nakhnga ding caah pakhatnak kan targetpi kan i timhmi pi kha a si. Hi update kan neihmi um si ahcun update peknak kan van tuah lai i Australia lei hi van thok si law upa cem ah. Hello, siseh kha Australia lei in Pu No Hnin Thawng Khampat Melbourne khuasa sinin Thlantlang laknak dingah dollar 100 cucu atu i update ka tuah khawhmi si. A cungah kan i lawm taktak. Ka pumawi mah vial cu si rih in. Kan i lawm Pu Van. Pu Alec cu na neih lai kan zum lo lai kan hal ṭhan men lai lo. Na lawng in na hong na hong thu lengmang lai. Zeitin? Kan ai an ti ring ring ko ṭung. Ah, kan ai kan ai ka ti ring ring ma. Ka philh ka philh lengmang he cu. Van cu kan ei kan ti ring ring ko ṭung. Oh. Van van Kai lawm. Na neih mi cu van ti ne kha. Kan Pu Van Kam dollar 100 si Pu Van Kam an nu cu hi tu Pastor Stanley i a far si. Lunglawmhnak tampi kan nei an nih lei hi an ra thluahmah te lai. Kai lawm. Hmm. Ti sia Dr. Boy nangmah van in fuk si law. He se tuzan hi kan i kan i hliphlau do rua lo ti tu hi thong hlei hau si dollar 300 i zahan i kan liam tak mi i kan pasal ṭha Sang Hlun Thang kha kan ngaihchia tuk hi tuk i kan i zohthla mi kan pasal ṭha a kan liam tak cu kan lung a fak tuk kan tei hrimhrim a hau hi hi tluk i nunnak hna an thap i ral tei lo si kho lo tiah khan tu dollar 300 a van thawhmi si kan i lawm tuk sunglawi tuk cun Pi Sui Doi Marcy Pi si dollar 100 ani hi a dam lo ngai ngai i a dam lo bu tein a van thawh lengmang i thla a cam taktak mi zong si fawn hi bantuk thla cam bak mi cucun a neih chun tete a thawhmi hi an um le hi kei cu kai bochan ngaingai mi si ka theih bak mi hna an si i an neih chun tete thlacamnak hi a thawhmi hna i Pathian nih cun let lo um hrimhrim hna lai lo ti hi ka zumh ka zumhmi midang nih tampi kan thawh ko le an sunglawi cio ko asinain neihchun timi hi Pathian nih cun fapa ngeihchun a kan pemi Pathian hi kan ngeihchun zeital in leh ve ding si le kha amah lawng ngeihchun piakter i kanmah in kan ngeihchun zeihmanh piakter lo hi ai dawh cah tuk riam lo cucaah cun ngeihchun tete a pemi hna hi Pathian nih cun a zi a zut bakmi a si tiin ka zumh i bantuk te a van thomi hi an um len tam cu an tam lo le an chawva thawm hi an sunglawi tuk ti kha ka van chim ta duh. Cucun Dawt Tha Iang family nih a thawh van thawh cang i dollar 100 van thawh than. Kan i lawm tuk. Kut bengnak he lawmhnak langhter ta hna usih. Le si Vaurong hi kan au hnawh chan cem kan i hnek bak ve ngai ti cun khua caan ahcun a huam zong hi kan huamnak zong tlinh ve lo. Cucun i hnek kan kan tha zong a ba bak. Asinain hi ralkap bantukin ralram an pe an um cu timi anmah kan i, kan i zohchunmi cu kan ralkap bak hna khi an si. Kan ralram i um cuahmah mi kan ralkap hna khi kan i zoh chih hna ruangah kan ṭhut khawhmi si. Minung tampi nih an kan hal tawn. Le hika hrawnghrang boruak le sining zapi sining hi i zoh chih usila cu kan ṭhu huam nemam lai lo. A ṭhut zong kan ṭhu kho lai lo i a huam zong kan huam lai lo. Asinain Kan i zoh chihmi ai dang. Kan i zoh chihmi hi zumtu ṭha taktak nih Jesuh Khrih kha fek tein a zoh chih u timi Hebrew 12 chung khi an i tlaih lai dah ka ti. Jesuh Khrih a zoh chihmi nih Pathian ca rian an i hnek khawh peng bantuk khin kannih Vaurong nih kan i zoh chihmi hi zeidang si lo ralram um cuahmah mi kan ralkap hna hi kan i zoh chih ve hna. Cucaah cun kan i hnek kho peng i atu Thantlang raldohnak hi tilim operation hi ni 47nak a phan cang. Nunnak an liam, thisen a luang, minung zeimawzat hliam zong an tong i cucun kam khat lei ah kan ralhrang hna zong zeimawzat cu atu hi uh, uh, tlaih zong an tong cucun an nunnak zong a liam ve i uh, hiti a ral a ral lei kap kan chim a si ahcun kanmah lei kap nih hin teinak kan hmuh ti kha uh, kan chim khawhmi kha si i cucaah cun kam khat lei ah ngaihchiatnak uh, zong kan tong cang ko nain kam khat lei ah i thazaang tampi an kan pek i kanmah zong nih thazaang pek chin thluahmah kha kan rian bak si. Hinak rian a biapi mi hi atu ah hin a um lo ti u law kan pal lai ka zum lo. A herh cemmi rian i hmaithlak hi Pathian duhmi zong a si i miphun ram nih a kan fialmi rian zong a si i cucun rian hrang cem zong a si i hihi a herh bikmi si ko. Na cucaah cun kan nih pumpak in ralram ah a va kal khomi kan si lo. Le hika chawva tete kan kut kan sammi hi ralram ah kan va kal ve bantuk tluk khin sullam a nei man a neimi si caah zohchawh hrimhrim hna hlah usih law tihin khua caan ahcun khaka a dollar a za theng a sawm theng ti si lo khan zahan ah kan ralkap Salai Tial Hram Ling nih a chimmi kha si. Zian kuan kuan khat hi dollar fang riat a si i hite zong hi kan i lawm tuk ko ee timi kha si. Cucaah cun ka bantuk tete khan ṭhahnem ngaih tlawm ngaihnak te he zian kuan kha meithal he puah peng a hau. Cuticun ralram ah um cuahmah mi si caah khan mipi nih hin ṭanpi ko hna usih. Ṭanpi in phu ko. Ṭanpi lo zong an ṭha fawn lo. Thantlang Thantlang cu a min ning tein Thantlang cu Than Thantlang taktak ah a dir. Kan chanh hna lo. An an herhmi kan chanh hna lo si ahcun Thankhur ah a tla colh ding kan si taktak ko. Cucaah cun zoh sawh hrimhrim hna hlah usih ti kha ka van tan ta duh. Ka lawm. Kan i lawm Dr. Bawi. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Nan kut rak samh rih thluahmah ko. Cucun hika hin tuzaan hi sung zong van kan telpi kho kan i lawm. Biakku te hi ci khawmpi an va zawh i tu hi an ba taktak nan tu hi biakku hi zong hika hin a rak ṭhu kho. Kan i lawm taktak. Asiahcun ka hin Pu Van Seh tuzaan ah tlawmpal na sermi Thantlang operation, Tilim operation kong he na van tuah duhmi van tuah ta law. Amen. Hello, siseh, Pu Mawi kai lawm tuk. Tuzan caan ah Pastor Stanley nih fiang tuk in point pali a van kan chimh cang i a tangmi zong a van kan ruah te lai. Kai ngaih. A tling hringhran. A tling le a tling khi si ko. Le kei nih ka chim duhmi cu Lai tuak in Lai chim in chim ning law nihin dirhmun cu ral kan i do le kan i do taktak cang. A zeizei hi a karlak ah a um lo. A lung a sau deuh le a ṭhawng deuh paoh kha teitu kan si ko lai. A ngol tuanmi paoh kha a sungmi kan si ko lai. Cucaah cun nihin ni ah zahan ah kan ralkap nih a van chim cang kha kan herhmi cu zenthong hriamngan tiah fiang tein a kan chimh cang. Nihin cu hir awk kan ṭha lo. Kan i ti le kan i ti cang. Cucaah cun nang ma kei ahodah ṭhawng deuh lai? Ahodah ai tei lai? Ma cu lawnglawng cu a tang. Cucaah kan ralkap hna khika khin ni 47 le zan 40 le zan sarih ral hmai an dir cang. An do cang. Cu ahcun nang le kei kan zeidah kan tuah lai? Kan tuah dingmi cu dollar an herh. Zenkuan an herh, hriamngan an herh. Ma cucu bak cu a si a zeidang khi va chim len awk le va ruah len awk le va tuaktan len awk kha um lo. Kan tangka tho bak ko si. Cucu a tliang bik. Cucu lawng ah cun kan tei la. Kan Pathian hi teitu cu si. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi nih hi a um sawsawhmi le mithathu sinah kan Pathian rian a ṭuan lo. Amah ṭihzah bu tein an si khawh chung i a ṭangmi le ai zuammi le tei a mami sinah kan Pathian hi rian a ṭuan ve mi si. Cucu kan philh lo ding si. Cucaah cun kan Pathian nih a kan bawmhnak hnga le fak chin in kan sinah ral a do ve nak hnga cu kanmah kha kan ṭan ve bak a hau. Cu kan ṭan khawhnak dingah a hmun ah a ummi hna kan ralkap hna an an a dihlak in an i pe dih cang. Nang le kei cu kan hmuhmi chawva te pek kha a si. Cucaah cun hnuap hnap loin tho ko usih, pe ko usih. Na ti khawh tawk te dollar fangriat a ṭhahnem tuk. Dollar fangriat kuan pakhat nih te nih khan an nunnak a khamh bak. Cucu ral hmai an um tikah kuan pakhat te puah awk an nei i an ralpa an va khen sual ahcun anmah an him. Cucaah zenkuan pakhat nih minung nunnak a khamh timi khi kan hngalh awk bak si. Cucaah nihin ni ahcun nang le kei kan rian cu thawh bak pek bak ka si ko. Nihin ah he tiah kan ralkap hna, kan pasal ṭha hna thisen nih a kan auh cang. It thiam lo in a kan auh. Na ngaih duh lo ahcun na thei lai lo. Na ngaih duh a si ahcun na celh lai lo, na it kho lai lo, na ṭhu kho lai lo, na dir kho lai lo. Cu tluk cun nihin ah hin kan pasal ṭha hna thisen au aw hi kan miphun chungah vawlei kili ah a khenh in ai khenh cang. Thantlang e, Halkha e, Falam e, Tidim e ti a um lo. Kan miphun, kan ralkap hna thisen au aw hi celh a si ti lo. Cucu na hna nai cheh lai maw, na hna nai phih kanh lai maw, na mit na chimh kanh hna lai dah? Cucu nangmah cungah ai hngat. Cucaah cun nihin ni ah hin kan dihlak in cu thisen au aw cu thei hna usih law kan sining cio in tlawm a tam si loin kan ti khawh tawk in tangka tho hna usih ti kha ka van nolh ṭhan ko. Ka chim cang bantukin nangmah kei kan si cang. I dimdor awk kan ṭha lo. Hodah ai tei lai? Kan ralkap hna an mipum ready in si. An i pe cang. An hmanrua nang le kei kan rian. An hmanrua kan chambauter hna ahcun kan ralkap an sung lai. Cucaah kan ralkap sungh lonak ding ahcun nangmah le keimah nihin ni ah kan biapi ko ti kha fak nawn tein ka van au ṭhanmi si. Kha Pu Mawi mah vial siseh kai lawm. Kai lawm Dr. Bawi, Pu Van, Dr. Bawi min cu ka update tuah lengmang le usa ka van pek le tu kha ka van chim ka van chim ko kha. Siseh ka van i palh ve. Siasin hika hin biakku hi van i din deuh rih ko seh law a tha ba tuk le sungsung nangmah seh hla fung khat in van kan dang ta law. Okay. Fung hnih tiang ala ma? Ah, an ara thluahmah la fung thum tal cu na sakau hi tu dan hi. Masbika caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ka sak dingmi hla cu Sia Sailo Thang nih a phuahmi Dawtu ka ngei ti kha si. Dawtu ngei ka ngei ti hi nihin nak ai thimnak a ruang cu kan nih New Zealand hi Valentine's Day si Lai Lai lei le Mizoram lei zong kha Valentine's Day si ko rua. Le atu ka sak dingmi cu a bik in kop ngei lo ca Valentine's Day Valentine's date a ngei lomi ca khan Jesuh nan ngei ko a poi lo dawtu kan ngei dawtu Jesuh kan ngei timi kha thazaang la ti ding in kan sawm hna cun um, a kan zohtu vialte zong kha um, tu ramdang concert kan tuah khin cun pangpar pakhat ah khin uh, dollar fangsha si uh, fangsha khi a si i hlak hla kan sak hin tam taktak khi nan kan pek tawn le tlaih tlaih khawh cawk lo bak khin nan kan pek tawn le ti Tuzan cu um, online ni si ko na te khan tuzan zong ah pangpar si loin tuzan cu arfi kha kan kan hal hna. Arfi cu pangpar nakin a man niam deuh fangriat te lawng si $8 nih khan kuan khat kha a cawk khawh le lak a ngeimi lak a ngeimi hrimhrim nih hin cun nan nan kan donate ah khan cun ti arfi khan nan kan pek ah khan cun nan lak te nih khan ralkap lo pawl kha rallokap pawl kha a khenh khawh hna mi kha si. Mah ca khan cun ka lak a ṭha pah ko a timi hrimhrim nih khan cun arfi kha tuzan caan ah rak kan pe u ti khan kan sawm hna. Ka lawm, dawtu ka ngei. Thaizing kan nun zei kan lawh lai hngal lo a fiang lomi nunnak lamtluan kan zul rawhnak buainak lawng a tam hi vawlei ah tlaihchan awk a ṭha lomi vawlei a hmun lomi leicung nuamhnak hna hi ai panhnak cu ṭahnak nih a zul ṭheo. Siseh Bawipa na dawtnak hi ka hngal ko. Na kut chung ka um ca ka hna ngam. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i lingluchin an thin nunnak ah fei in an suk. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlin. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Kan i lawm tuk sungsung. Ah, si. Jesuh Khrih kan rak naih hi cu kan van ṭha taktak ko. Atunai Sungsung hla, Dr. Sungsung hla sak lio i arfi rak pemi kha, rak kan zohtu chung arfi rak pemi kha nan kut van thlir hnik u. Ho ho dah nan van si kha van zoh ta hna lai. Ah, pali, minung pali, panga. Ah. Na Sungsung na thei hna ma hi an kut an thlir hi arfi rak pemi. Si, ka lawm tuk. Mm. Kan i lawm tuk Sungsung hlasak lio arfi rak petu kha kan i lawm taktak. Asiahcun bia kan van ngai ta rih lai. Hi Thantlang operation kong he pehtlai in hi ka Pastor Stanley kan van sawm ṭhan lai i a lungduh ummi a van chim dih lomi kha a van chim ta rih nak caan siseh, Pastor pa nangmah caan siseh law. Kai lawm. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek, a kan dawt, a nunnak a pek. Pathian nih a kan pekmi dang pakhat a um vemi cu kan ram, kan miphun, kan khua hihi si ve. Kilven ding, ṭhanchoter ding a si ve. Cucu nunnak pakhat a kan pekmi chung te ah zohkhenh ding a kan fialmi a si ve. Cu ruang cun Pathian dawtnak a thei taktakmi nih cun kan ram, kan miphun, kan khua kan kilven i a caah nunnak sining kan i pek ve dingmi hi Pathian nih kan pum chung hrimhrim ah a kan ser chihmi a si ti te kha a hmasa ah van chim ka duh. Panga ka chim la ka ti pali ka chim i tu pakhat a tangmi hi tuanbia kong deuh bantuk phun khi si. Cucu atu 2021 Spring Revolution timi pau dothlennak tiah timi a um tuning te le kan miphun Kawlram kan ti lengmang mi Burma ram a um tuning te khi a tawinak tein van chim ka duh. Cun hihi kan i fian pah ve lo ahcun caan tampi ah mino hna nih hin a bik in ramdang i a ṭhangmi ramdang i a chuakmi kan mino hna nih caan tampi ah kanmah he ai pehtlai lo bantukin kan um caan a um ruangah hi tuanbia te he panganak kan chim ka duhmi si. Atu kan dohthlennak hi biaknak ral kan doh cu a si lo. Religious war timi cu a si lo nain Burma ram chung kan buainak a hrampi ah el awk ṭhalo in ai telmi cu biaknak kong hi si. Cucu ahohmanh nih kan kan el khawh lomi si. Kan buainak a hrampi pakhat fak tuk zong in kan buainak cu biaknak kong si. Le biaknak hi remnak caah kan ser la ti zongah thil ṭha tuk pakhat a si bantukin khatlei in minam nehnak ding caah a chiatnak lei in kan hman la van ti ve ahcun a chiatnak lei i kalpi khawh ngai dingmi khi a si ve. Le Burma ram chung Kawl Kawl ralkap cozah nih an rak hman lengmang mi hi an rak kan uknak ah miphun fa mi hna an rak kan uknak le namnehnak kan cung in rak tlunter ah hin biaknak kong hi ai tel. Curuangah cun kan ram le kan miphun caah luatnak ding caah dinnak kan kawl kan ti ah hin biaknak hi kaltak awk a ṭha lo. Kei cu biaknak lei i a cawngmi zong ka si ruangah khan biaknak lei kong hi tam deuh ka chimnak zong a si. A dang politics tampi khi ka thei thlu lo, ka thei lo. Curuangah cun kan dohthlennak ah hin ram le miphun ca kan ṭuan kan timi ah hin kan biaknak ca zong kan ṭuan chih ṭhiamṭhiam ti hi kan lung ah chia hna sih ti sawm kan duh fawn hna. Atu i kan ram kan thleng cuahmah ti thleng seh ti kan duhmi ah hin biaknak zalonnak le biaknak tlukruannak kong thlen zong kan duh chih kan duh chih ti hi kan dihlak kan thei hna si ti sawm kan duh hna. Burma ram cu ai khat lomi tampi ai fonhmi a si ruangah cu ai khat lomi cu upat pek piak lawnglawng ah daihnak timi hi ser khawh a si. Ai khat lomi kha karlak ah namnehnak um ahcun zeitik hmanh ah daihnak kan ser kho lai lo. Atu ah Kawl ralkap nih hin bia kan i ruah hna la daihnak kan ser la ti bantuk in atu hi biaruah an van sawm. Tlukruannak a um taktak ṭung lo ahcun cu daihnak kan ceih la timi cu hrokhrawl a si. Atu ah biaruahnak ah va kal hmanh usih law kan i tluk lo kan i ruannak ding an kan tuah khawh taktak ṭung lo ahcun biaknak zong ah daihnak taktak a chuak kho la lo. Cu ruangah cun atu i kan kal cuahmah mi hi biaknak dohthlennak religious war timi a si lo nain kan buainak hram a simi biaknak hi kaltak awk a ṭha hrimhrim lo ti kha langhter ka duhmi si. Kawl ralkap nih an rak hman pengmi hi Mirang khin forced assimilation through the principle of Amyu Bata and Tatana ti si le Amyu Kawlmi sinak Bata Bata saka holh Tatana biaknak cu pathum cun an kan rek le Burma ram chung ummi vialte ai khat lomi vialte kha pakhat ah ser i miphun zongah Kawl miphun holh zongah Kawl holh biaknak zongah Buddhist ah ser an kan timh. Chinland timi hi a dihlak in 1895 hin Mirang, Mirang kut tangah a rak tla. 1935 ah Burma ram le British India tiin uknak pahnih ah an rak ṭhen tikah kannih atu Laitlang kan timi khi Burma ram uknak tangah an rak chiah i 1947 February 12 ah an kan chimh lengmang mi Pinlung Sacheu Panglong Agreement timi an rak ser i Aung San thih hnu U Nu nih 1947 September ah U Chan Tun timi kha Aung San nih a hran i rak ṭialmi constitution a rak zohter ṭhan ti si. Cu a rak zohter ṭhanmi ahcun Panglong Agreement Pinlung sa cheu chung i an rak chiahmi vialte kha a tlau dih tiah chim duhmi cu kan thlau dih tiah amah a rak tuahtu U Chian Hrun hrimhrim nih a chim tiah Pu Lian Hmung Sakhong nih a ca a ṭial. 1948 January nili in British kut tangin kan luat kan ti nain nihin ni tiang hi Kawl ralkap tangah kan tang ṭhiamṭhiam. Kan luat kho taktak lo. 1962 February 25 ah U Nu nih miphun kip hruaitu a rak auh hna le constitution kong kan ceih lai tiah a rak ti. March thla ni hnih 1962 ah Ne Win nih U Nu le miphun kip hruaitu hna cu a rak tlaih hna. Cutin 1947 i an rak ṭialmi constitution zong kha rak thawn rak rak non a si. Suspend an rak tuah. Cu hnu hrimhrim cun miphun fa a simi le biaknak ah mi tlawm deuh a simi phundang kan chim si ahcun Kawl miphun a si lomi Buddhist biaknak chungah a um lomi caah zeitik hmanh ah Kawl ralkap nih hin rian an rak ṭuan bal lo. An i tinh pengmi hi state building nakin nation building miphun pakhat cungah hngat in biaknak pakhat cungah hngat in cuticun atu Burma rampi khi uk le cuticun kalpi an rak kan timh zungzal. Cu ruangah cun kan miphun nih kan rak tuarmi tuanbia kan nu le kan pa zong nih an rak kan chimh lengmang mi khi khi vialte khi a si. Kan rak temtuar ning, an rak kan nehsawh ning, kan ca kongah, kan biaknak kongah, kan miphun kongah an rak kan nehsawh ning an kan chimh lengmang. Cu vialte cu Burma ram chung i ummi hna nih hin kan rak tuar. 1962 ah Ne Win nih Burmese Way to Socialism timi rak thok i Kawl holh kha ram chung holh ah ser hram a rak thok. Cucu Kawl ralkap cozah nih a dotdot in an nunter peng le cuticun constitution an suai tik zongah cucu zohchih cun rak suai a si. A donghnak 2008 i constitution an suaimi ah phunghrampi an rak timi cu Buddhist biaknak cu mi tam deuh biaknak a si ruangah special position anmah nih an hmanmi biafang mu special position a ngei timi biafang an hman. Cu nih a langhtermi cu biaknak dang nakin Buddhist biaknak cu special position dirhmun ṭha deuh, dirhmun sang deuh, dirhmun pek deuh kan pek. Anmah Kawl holh i chim ahcun usa kan pek deuh, papek deuh ah kan chiah tiah. Cuni cun zei bantuk phu hlah chuahter hna ti si ahcun 2014 ah khan mah bah timi group a chuahter. An dirh. Cucu miphun dang le biaknak dang kha huat le hrem kha an rak aupi. Buddhist biaknak kha an uknak hmunhnak ding caah le an uknak tlamtlinnak ding caah Buddhist biaknak kha Buddhism kha political purpose caah an rak hman. Burma ram chung i phungki minthang hna tampi Kawl ralkap lei ah an ṭang. Nihin ni tiangah Kawl ralkap lei ah an ṭang. Cucu mah bata group tiah. Hika zawn ah langhter ka duh cemmi cu si. Dohthlennak kan ti kan tuah cuahmah lio ah hin kan biaknak zalonnak ca dawh kan kan ṭuan ṭhiam ti ha philh bak hna hlah usih. Nai hrawnghrang ah nai hrawnghrang lawng zong si lo tuan deuh zong in ai thok ko. Kanmah Khrihfami kan miphun chung hrimhrim in Khrihfa biaknak kha i lak zau i hi dohthlennak hi kan tuah awk si lo hei ti bantuk hi dohthlennak kan kalpi awk si lo ti bantuk hi dohthlennak i ai telmi pastor te le hi dohthlennak i a ṭang ngaimi paoh hi a sual bik phan tuk in ca kan ṭial caan bia kan chim caan tampi um. Kanmah lila nih kan Khrihfa biaknak kha i lak in atu lio i a kan uktu, atu lio i a kan hremtu, a kan thattu Kawl ralkap uarci in bia kan chim, ca kan ṭial. Cucu tuanbia kan theih lo ruang zong pakhat si. Kapkhat lei ah a cu tiang hmanh i lungfah awk kan theih lomi cu khuaruahhar bak khi si. Ziah kanmah lila nih kan biaknak kha kanmah tuk kan hman kan hman ding a si lo. Biaknak zalonnak ding caah zalon kan ti tikah hin kan biaknak hi kan duh paoh in kan tuah lai. Buddhist biaknak kha kan va nam net ve hna la kan ti hrimhrim lo. Tuzan i ka chim duhmi hi Kawl miphun pawl hi Kawlmi hi kan huat hna la ti kha ka chim duhmi a si lo. Kawlmi huat a hau lo. Buddhist biak, biaknak kha huat a hau lo. Nain Kawlmi Buddhist pawl he zong ai ruang tein kan si khawhnak ding caah kanmah biaknak hin kanmah lila hi i tu hlah usih. I tuknak hlah usih. Tluk ruannak ding ca le zalonnak ding caah dawh rian kan ṭuan cuahmah lio si cu. Cu ruang cun pastor te zong kan i tel awk si maw tiah kan i tel awk si. Kawlram daihnak ser si ti kan duh ahcun thil dangdang lawng zong a ngah lo. Biaknak karlak ah daihnak a um ve lo ahcun Burma rampi daihnak kan kalpi kho taktak la lo. Cu ruangah cun biaknak lei hruaitu zong kan biapitnak hi a si. Kan tuanbia hi philh hlah usih. Kan tuanbia hi thei usih. Tutan 2021 Spring Revolution kan tuahnak hi biaknak war cu si lo nain Kawlram buainak pi a simi a hrampi pakhat a simi daihnak kan hmuh khawhnak ding si zongah tlukruan khawhnak ding kan hmuhnak ding a si zongah hi biaknak kong hi tel lo awk ṭhalo dawh si hi. Ram le miphun timi ah biaknak ai tel zungzal. Minung na si, minung ka si ahcun biaknak ai tel zungzal. Nunphung ai tel chih bantukin biaknak zong hi ai tel chih zungzal hi ti kha a panganak i chim ka duhmi kha si. Biadonghnak lei ah pakhat te van kal ta ka duh. Cucu kan lungthawh a biapi tluk hin kan lung zong hi hmun seh ti hi sawm kan duh hna. Chikkhat ca lawngah atu dohthlennak hi kan tuah lo. Kei ka lungput ka chim lengmang mi cu tuzan zong a nolh ṭhan ka duh. Kan tei deng maw tei deng lo timi hi kai buaipi mi si lo. Kai buaipi mi cu kan tei tiang kan doh a herh timi si. Kan tei tiang kan lung a hmunh a herh timi hi si. Tei zokzok cu na duh lo maw tiah ka duh tuk. Tei zokzok cu kan duh ko. Asinain a karlak ah kan lung ai ṭhul sual la, kan lung a dong sual la ti hi kei ka phanmi si. Chikkhat lungthawh men in ral kan dohmi si lo, dohthlennak kan tuahmi a si lo. Lunghmun tein a dongh tiang zumh awk tlak tein kan dir i dohthlennak hi kan tuah hrimhrim a hau. Caan tampi ahcun meithal an puah timi thawng kan theih lawngah hin cuni cun a kan hliphlauter tawn. Cucu kei cu kan derthawmnak pakhat a si tiah ka ruah caan um. Meithal puah khawhnak ding caah thazaang kan ser a herh tuk ti zong kan theih a hau. Meithal puah hna seh timi lawng kan duh ding si lo. Atu ah hin nan kan chim lengmang mi kuan kan cawkpiak ṭung hna lo ahcun zeihlan puah la? Puah ding an nei la lo cu. Puah ding an neih khawhnak ding caah thazaang ser hi a herh tuk. Cu ruangah cun meithal an puah caan i kan ṭan tluk tein meithal an puah lo caan zong an kan ṭan a hau. Thazaang ser hna usih. Daithlang hrimhrim hlah usih. Chikkhat lungthawh men in dohthlennak he kan kalmi a si hrimhrim lo hi. Kan lung tho zungzal seh. Cun kan lung zong hi a dongh tiang. hmun seh. Thantlang laknak ding kan lung a thawh bantukin a donghnak tiang kan lak khawh tiang kan ser tiang si zongah Chin rampi kan lak i kan ser tiang kan lung hmun zungzal seh. Kan lungthawhnak he kan donghnak si hlah seh kan lung a hmun zungzal mi si khawhnak tu kha i zuam hna si ti kha tuzan ah hin sawm ka van in duhmi hna si kai lawm. Mm. Kan i lawm taktak. Tu atu hoi hnu cem in a van chimmi ko kha ah kan van theih herh taktak mi fiangphut na van kan chim i kan i lawm taktak si. Tu lio ah kan dothlennak kong ah i elhngelnak a tam bikmi cu biaknak lei in atu in hon chimmi ral ngaihthiamnak le dawtnak kong he pehtlai in khan a phunphun in khan mah le sit ruah ning le hmuh ning cio in khan chim cio le rel cio kha a si. Mi cheukhat thinlung nunau deuh kan ti lai maw, ngakchia ruah deuhnak kan ti lai maw, thleidan zia a thiam ve lomi nih khan laklawhnak tete le derthawmnak hna a hmangmi tampi kha kan um ve taktak. Hi tu na van chimmi kha aa ṭha taktak si. Pu Thawng le bang cu um seh law tu kha aa lawm taktak lai. Pu Thawng nih a duh taktak mi si kha kha tlang tar te kha kan i lawm taktak. Siasin update kan van tuah ta lai i keimah ka van tuah hmasa lai. Cu hika hin Pu Ram Lian Hmung Canada ah Ottawa i ummi nungak dar te i a ṭa kha si duhduh kan ti. Anih hi miphun le ram ca aa pe chan taktak mi a si. Canada ah hin mi hmasa a si. Hi dollar 500 Thantlang lak lo cu si kho bak lo ti a van tuah i pei van bengh piak si kan i lawm taktak duhduh. Hi nan innchungkhur kha Bawipa Pathian nih let tampin thlaw an chuah seh ti kha kan thlacamnak siseh. A dang Australia lei update. Update a um lo caah tlawmpal tein ka van chim la. Tuzan ah atu bia vialte kha kan theih dih. Tu hrawng hrang i ka thinlung i a ummi cu mah ti ka chim tikah hin pastor te rumro na ngiar hnga tiah ti khawh a si. Pastor te hi ngiar phung zong si lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan dothlennak hi ti thil lian ngan tuk kan van ton ni khua ah kan Pathian rianṭuan ai timi hna evangelist tiang in miphun dothlennak hi tluk i kan thih kan cuahmah kan loh cuahmah lio i hi tluk i ulok chong i vansang au i kan um lio ah phet ai chemmi kan rianṭuantu pawl hna cung tu ah hin hihi cu a dik lo i kei cu ka hmuh caah a dik lomi cu kan doh ding a si tiah ka ruah i pastor te ka doh hna si loin a dik lomi tu ka doh tiin kei cu kai hmu. Kei cu ka chim. Ram thumnak ah kan phan hna i pastor rian kan ṭuan. Cu kan ṭuannak cu Mirang sinah a va si hlei lo. Kanmah Chin miphun chin te ah khin rian cu kan va ṭuan ko. Cucaah member pawl zong nih kan i fian ding ah kei cu ka duhmi le keimah thinlung ah a ummi cu hi bantuk miphun nih kan tuar cuahmahmi kan ton cuahmahmi chungah kan rianṭuantu hna het ai chemi zeihmanh ai theihter lomi cu miphun nih kan in herh hna lo ti hi kei cu ka thinlung ah a um cangmi si. Mah caah cun hi bantuk i a ummi hawi kut samh zong i a samh duh ve lomi kan rianṭuantu pawl hna hi hi hnu tlawmpal ahcun nan bia ka ngai te la lo. Zeitluk Baibal ca nan sermon zongah ka ngai te men la lo. Cucu nihin ni ah hin kan ton dingmi mi tampi zong nan ruahnak a si lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun nihin cu kan herh tuk. A herh bak kan herh. Tukhal ṭha an si. Tukhal nih cun a turun hna hmai ah a sat ding kha tukhal ṭha rianṭuan cu si i nihin ni ah hi tluk i a tong cuahmah mi hi na turun chung in kan u kan nau tam tuk an dawhawh kan i tel cu na turun miphun le ram dawhawh nihin ni ah hin hi tluk harnak a tong cu. Cucu philh riangmang i zeihmanh i ceih lo te i khatite i na um a si ahcun na miphun nih an herh lo caan a phan kho. Cucu nihin ni ah kei ka lungput te si le zeitluk Bible ca sermon na thiam zongah ka ngai men te lai lo. Hi hnu caan zeimawzat ahcun ti kha a nangmah ngaih le ngaih lo cu ti khi a si ko lai nain cucu keimah te thil ṭhalo, thil dik lo, thil hmaan lo ka doh ve caah cu a doh ve lomi tukhal bia cu ngaih awk a ṭha te lai lo ti kha keimah pumpak ka hmuh ning te cucu tuzaan ah hin ka van langhter. Siseh, tam deuh kan chim ahcun tam deuh kha Kan i lawm. Siazin Dr. Bawi, nangmah update. Pu Alek he neih dawh si. Oh, Pu Alek kha van neih men lai. Ka nei lo ti chim kai tim mi kha si ko tuzan cu. Kai lawm. Neih dawh na ka zumh caah kai lawm. Na update cu ka nei lo ti kha si ko. Oh, ka van update mi cu ka nei lo. Sia cun Dr. Bawi nih update tuah khawh in na siaherhmi te atu nai Pu Va nih a chimmi can bak in khan chim ding in rak i tim ne. Kha can te ka tah lai. Oh, ka tah lai. In ciruk si ko kha. In ciruk si ko kha. Si avan nol avan nol peng mi hi nan um hna le kan i lawm taktak. Hihi a si ding ding te cu si. I Mangvel Ceu Tlangrua dawr zakhat. Tlangrua min he tam ngai tutan kan dothlennak ah hin i kan i lawm. I khua min bak i a bau mi zong hi kan um. Le hi cu a poi ngaingai. A khua bak hna i min bau hi cu khi tu bantuk ni khua caan ah cun kan i hlam ko. Cun khua mi nih hin thlachiat ruat in kan khua i tel ve hrimhrim nak hnga ti zong khin van ṭan deuh rai te khi si. Mangvel Ceu Tlangrua hi van van i nolh len cangmi si. Ni Uk family Tlangrua dollar zakhat Dawt Lian Iowa ummi Pu Lekte pawng hrawng ummi si si la zakhat David Aung Khin le Ni Mawi dollar zakhat an nih van thawh tawn tangmi an si. Zung Thi Par ti lawng ra i a min taktak van thei fiang lo le dollar 50 Dar Peng ani van thawh pengmi si ani zong van len cang dollar 200 Thantlang si. Cung cunglei cungbawi lei cunglei fungkah dollar 50 Thalian Hmung ani zong hi van i nolh lengmang si cang dollar 100 Dar Lian Hmung Hriangkhan dollar 100 ani zong hi van nolh lengmang si cang. Cucun hika hin Salai Cung Ceu Thawng Vanzang dollar 500 a si. Kut biak hna usih mu dollar 500 cu. Cun hi pumpak in tutan kan dothlennak ah hin a ṭang taktakmi top top five chungah cun ai tel lai kan ti lengmang mi kan si. E, top one, two, three hmanh ai tel lai. Na lawm taktak Salai Cung Ceu Thawng. Tun ka in amah tu a kan thupi mi Pastor Stanley amah hrimhrim cun dollar 100 van thawh i anni cu tunai pomawi van chim bantuk khan kan dothlennak ah hin biatak tein a Khrihfabu ning zong an ṭang taktak i pumpak zong an chungkhar zong an ṭang i hi hin thazaang chuah taktak mi an si i a cung kan lawm tuk. Cucun Siangcung Thangzang dollar 200 ni zong hi van thawh lengmang mi si. Thangzang zong hi kan chim tam ngai le kan i lawm taktak a ṭang bak mi khua nan si ve ṭhiamṭhiam. Le kan hrelhmi kan chim le sai lomi khua hi khuami nih vaurawng hna nan rak zoh ve si an cun van i hliphlau deuh ve hna u law. A ruang cu Thantlang khua a dirhmun a sining cu kan theih kan chim cuahmah mi si ko. I kan chim perhmi zong si lo, kan chim thiam hlei zong si lo. Thantlang hi Thlantlang taktak ah a dir. Thlankhur tlang ah a dir. Le mipi nih kan chanh kan zuan hnawh kan chanh lo ahcun atu kan pasal ṭha ṭha hna thlankhur chungah an tla an lut colh taktak ko. Cucu kan zoh sawh ko hna lai maw timi kha atu kan au mi si. I kan au sawhsawh bak lo. Cucaah cun hi i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih ti kha kan van nolh chih lengmang duh ko. Hna a nei paohpaoh cun thei usih law A theimi paohpaoh nih hin zoh sawhsawh hlah usih. A thimi an thi taktak cang. A nungmi hi cawl hna usih. A cawl lomi paohpaoh cu a thimi cazin ah khan kan i relh chih ko. A ruang cu cawl caan a si. A thimi cu an thi taktak i an cawl kho ti lo. Cawl awk um ti lo. A nungmi na si i na cawl lo ah khan cun ziah na nun sawhsawh, ziah na nun menmen tiin bia atu kan kan hman cuahmah mi chan le caan le khua le ram nih hin ziah unau nang na nun sawhsawh ve ti bak kha kan si kan i theih le theih lo lawnglawng kha si cucaah cun i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih ti kha ka van chim ṭhan duh ka lawm. Kan i lawm. Asin pu alak nangmah seh na sermi kan chim ve ta lo. Cu cu ti rumro i hlan lio kan no lio i nungak kan leng i a ralchia nawnmi te tapchak hrawnghrang i a mui deuhnak te ṭhumi phun i dai te to ko lo. Aw an neih ve hrimhrim na hau. Chuma kai lawm. Si si. Keimah biachimnak in vai Thayi or sung sung hlasak kan ngaih duh deuh la ti kha ka ruat ngai. Cucaah cun tawi tein ka chim la. Chim ding tampi cu ka nei ve ko chim ahcun sinain tlai deuh cang caah khan tuzaan ah pakhatnak ah hika hin kan pastor Stanley cung a kan chimhmi pawl kha biatak tein khi voi ah ka lung a lut a hramthok a dongh tiang biachim zong a thiam cucun a point a ummi pawl vialte kha khi atu lio ah kan herh bakmi a si ti ka ruah le a cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei i ral kan doh kan ti tikah uh, kan nih tuten i kan ral dohmi hi ai phundang hrimhrim mi khi a si. Cucu hika tuzan zongah pu khi Pastor Stanley nih ha tein fiang tein a kan hrilhfiah i zan dang zongah hin a thluam thlam in siseh cucun biachim thiam deuh le siseh cucun lam tampi in mu kap tampi khin an hrilhfiah lengmang le kan fiang ngai ko ti ka ruah. Cucaah cun tuten ah hin Khrihfa kan si ruangah ral kan do la maw do lo ti bantuk pawl khi cu khi chuah dingmi le van tar dingmi khi bia zong an si lo. Zeicah kanmah nih ral kan do lo. A kan thatmi kha kan khammi a si. Hloh a kan timi kha kan, kan khammi a si. Uh, biaknak ah Chin miphun kha sal ah hong kan tlai hna selaw kan biaknak kha sal ah an tlaih chih. Kan bia kho lai lo. Atu zong ah kan ram ah martial law an chuah le kan tei hna lo paoh ahcun pumh zong an kan senh la lo. Minung panga cung um hlah u an timi cu biakinn ah cun minung panga te lawng maw kan i pum lai, minung pali te lawng maw kan i pum lai, pastor le Khrihfa upa pahnih le nubu pahnih lawng maw an i pum lai. Lam a um lo. Cucaah cun kan biaknak hrimhrim kha kum tam tuk Kawl cozah ṭhalo nih ralkap uknak ṭhalo nih duhsa tiah an kan thah lengmang an kan thah lengmang mi kha tuten ni kan tei lo si ahcun an kan thah thai dingmi a fiang tuk. Cucaah cun kan biaknak tlau seh ti kan duh ahcun hnu kan tolh khi a hau ti tluk khi si. Kan miphun tlau seh ti kan duh ahcun hnu kan tolh a hau. Nihin ni ah kanmah chen te lawng ca ruat in ka chim voi hra kanmah kan nun chung ca te lawng kan hmaika i kan kar khat kar hnih kan chen chung tlawn tawi te ca lawng kan ruah a si ahcun kan tem tuk kan tuar tuk kan celh lo kan tei kho ṭung lo le timi ruahnak kha ruah fawi te tak cu sinasin miphun ca in na ruah si ahcun miphun pakhat thlennak ding caah kum zakhat hi a tawi tuk cu sinain kum zakhat kha kan nunnak nih a phan lo minung pakhat kan nunnak nih kan thih tak dingmi khi si sihmanhsehlaw miphun kong na ruah ahcun kum zakhat kum zahnih kum zathum khi na ruah dingmi si cucaah cun daw rian ṭuan hau cu cucaah cun daw doh a hau cu cucaah cun daw va thih cu hau cu a ngaingai ti ahcun kan tei lem la lo le ti hnu i pil i a chuak rih lomi kan miphun hmailei i a ra te dingmi kan miphun sal i an tan ding nak cha cun kan thih dih ṭha deuh kan dohnak i kan thih dih kha a sunglawi deuh khakha biadawh lo si ko natein miphun kong timi a ruat ve mi minung nih cun khatiang kha kan ruah hau khakha ruat kho lomi minung nih hin ral kan do le kan tem le kan tuar le kan khang le kan har tuk timi lawng lawng zoh cu kanmah chen te lawng si kan hmailei chen tam tuk a ra te dingmi luatnak ding caah kanmah chen nih kan temtuarmi cu a phu tuk. Kanmah chen ah tam kan nunnak a liammi cu a phu tuk. Hmailei kan techin fapar nih luatnak an hmuhnak ding caah hmailei kan techin fapar nih zalonnak an hmuh i Pathian sunparnak, Pathian pennak Chinram i a tlun khawhnak hnga ding caah nihin ni kan harsatmi cu a phu tuk. Phu taktakmi khi si. Kanmah nak hi tam deuh a rak nung te dingmi hna caah khi si caah khan kha miphun kong ahcun kha kan ruah a hau. Nationalism timi cu maka kha si. Let's see nangmah na hmaika na temtuarnak kha zoh ding si lo. Cuti cu ka nolh duhmi si Pu Mawi amah Pu Stanley Pastor Stanley a kan chimhmi ka lunghmui tukmi le kai khi zing tila kai lak tukmi chungin vei ah ka van bet ve sawsawh lunghmuih bia kai lawm. Okay. Si cun Sungsung le Ṭhai ah pakhat khat paoh nih an van sak lai le cu khawh cun pakhat nih sak ṭhan lai le ahodah a sa hmasa lai timi ah khan zeitin kan van tuah lai kan ti si ahcun. Ṭha i. Eh? Ṭha i eh? Mah lo, mah nangmah nih ti nangmah nih ti khawhnak nawl na nei lo. Cuti si ahcun ṭha i na ti ahcun Pualek aho nih hlasa aho nih hlasa lai na zoh hna ning ah hin. Oh, ka hin mu an screen kin utama dama khele po timi kha ka van tuah le the su kati bahari ya kati zara dum zara dum ah thai chuak thai thai chuak okay thai na chuak pualek nih a chuak mi si ma kha. Siseh, ka u le te kai lawm tuk. Ah, atu tan ah hin khattale cun ningzak ngai zong kan si kanmah bual peng hrimhrim hi min hi a langmi tlawm tuk i zaangfahnak tein kan bual min zong kha ṭha ve seh ti ka duh i nan rak pek cang ko lai na te khin nan thazaang zong rak chuah ṭhan u ti kha kan chim duh ve fawn hna. Tu kan sak dingmi cu zumhnak hmuitinh timi hla si lai. Ka ruah ah ka lungthin nih a phang kho lo. Bawipa remruat micheu nih vawlei chawva suingun kawl in an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih a bia chim le tlikpi ding rian a ka thim hi vawlei mi hna zohnak ah cun hruh rian a si an ti ko A poi lo ka chim ko lai thlarau fiangmi rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bang in ka chim ko lai ka nung chung cu Pathian nih ka thiang thlarau cu nan cungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in nan nung cang lai a ti Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai. Biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. A poi lo ka chim ko lai thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Zan nan hlasak ngaih a nuam tuk. Ah, Dr. Bawi Zeilo kha Michigan Chin Baptist Church i dollar 500 medical team ca ting kha rak lut ma? Ka hmu ka hmu rih lo. Oh, mah kha an pastor pa nih khan comment ah khan a rak ṭial le rak lut lo ma si hnga. Pastor Bawi Lian nih rak ṭial le kha na chim kha ka thei lo le a lut lo le ma si a van ṭheh lo le ma si hnga ti kha ka van vei le si. Rih lo aw. Oh, van update na van nei maw tu kha van tuah ta law. Oh, update si tunai. Uh, Mun Sang Uk, Pu Mun Sang Uk, Thau, dollar 100, Thawng Cung Lian, Lungding, dollar 100, cu ka van lut chap mi si si. Pumpeknak he lawmhnak langhter rih hna usih. Hmm. Kan i lawm taktak. Ah, ziah biakku hi a kan chuah tak ma tuzan hi. An mei ma mi mit than hnga. Siacun tu cu sung sung puvan sung sung nih sa ko lai lo ma na prophet ning in. Ah, sung sung nih sak la le a sak khawh bak ah ka lawmh la. Ah, okay. Okay. Cun uh, tu sak ding mi hla cu ka chim lai. Amen. Esther Van Hnim Sung nih phuahmi si. Hawi nih Bawipa ṭha an ti, lawng biachim in an in thangṭhat. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam hlaw a tling. Ṭha chin rel i zanlei nih an liam. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh ning. Ka ca zumhtlak bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. A caan ah harnak ruah sur lai, a caan ah lawm nak nih a tlang lai. Siseh zei thil hmanh a zungzal in a hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak kan phan i lei harnak kan luat ve hlei lo. Thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh ning. Ka ca zungtlang bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor lai lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Amen. Thiam tuk e aw, thiam tuk. Lawm tak si. Siahcun tuzaan hi arfi rel ding kha kan i chiah lai thaizan ah kan van rel te lai i. Pu Van nih van lawmh hnik seh, lawmhnak a nei lai dah tiah ka ruah, kutput he. Hello siseh. Dr. Sung Sung kai lawm. Cucu kan lawmhnak siseh law. Tuzaan ah Sia Stanley le zong a si ah Dr. Bawi si zong ah cun Alex a si zong ah kan chimmi kan relmi vialte a tak in nihin ni ah kan ram ah a lang. Atu bak kha phone an van ka chawnh i Laitlang he kan i chawn. Chin ram ah martial law a phuan bak in evangelist pawl rianṭuan awk a um ti lo. Crusade tuah khuate zongah a ngah ti lo. A bu in kha bantuk uh, camping va tuah zong kha a ngah ti lo. Evangelist pawl ṭuan awk an nei ti lo ti kha telephone in atu naite kha an van ka chimh. I a zeihmanh khi va si selaw kan chim lengmang mi nihin ah hin a tak in kan ton cuahmah mi hi nihin a result a langhter ko caah cucu nolh lem hmanh khi a hau ti lo bantuk in ka ruat. Le mah vial khan va si selaw Dr. Sung Sung lawmhnak caah Salai Ṭa Bik Hakha Thantlang Tilim operation caah tiah dollar ngaramh ngaramh kan ngai cang khah ngaramh dollar 500 a pek khah kan i lawm tuk zapei bek nak in lawm hna usih. Cun Thai nih a van ṭhuat khah ka bual peng hawi nan min a lang huaha lo nan pek cang ko lai nain nan min hmuh ka duh ko tiah a van timi thawng an van theih bak in ka hawipa keimah Salen Ṭial Uk Phat Australia i khuasami nih ṭha i bia hrimhrim kha ka celh lo Thantlang dirkamh lo cun dirkamhnak caah tiah dollar ngaramh bak a van pek dollar 500 tah zapei bek nak he lawm hna usih. A milu kan tlawm nain tuzan ah 1100 Australia in a chuak ko hi minung pathum te nih kan pek nain mu siseh kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Dr. Bawi nang she na nei ma? Thai te khuapawng si maw? Ha? Munlipi te Thai te khuapawng si maw? An khuapawng a si lo. Hriangkhan nih dan. Si maw? Bual peng si ve maw? Si lo, Munlipi vailam tlang si. Kai pal lama rong rong kai pal lengmang cu. Ti Ong Cin Cin za Munlipi sin khan dora zan hnih man ron mi kha tu karak lut than. Kan lawm kan beng na usih. Se ani kha pe peng mi si kha. An pe peng mi si. Tuzan ah chawva rak petu nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Hi a donghnak lei ah kan kal ko lai. Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pek lai i luatnak kan hmuh tikah ram chungah zalong tein crusade camping thawngṭha bia zong biakinn ah kan ngai ṭhan lai. A herh ning in heset tiah taksa he thlarau he thazaang kan i pe ṭhan te lai i caan lakkar ah atu bantukin thawngpang chiat ruangah biaknak lei in siseh taksa lei in siseh kan zawzam i zeiti awk ṭha Pathian tu nih a kan umpi lai hmailei ah ni ni khat cu caan ṭha kan hmu lai i thlarau thazaang zong kan la ṭhan hna lai taksa lei zong in thazaang kan la ṭhan hna lai kan ram kan ser ṭhan lai i Pathian bia he vawlei lei bia he a ṭha bikin kan dirhmun Pathian nih a kan sersiam ṭhan te lai ti kha donghnak lei van chim ta ka duh i Pastor Stanley kha donghnak biacah nak caan tawi ka van pek lai i na siaherhmi te van kan cah ta law cucun tuzan cu ṭhai nih donghnak tuah hnik seh voikhat te hmanh donghnak kan tuah piak bal lo lai. Pu Mawi kai lawm. Masat cem ah ka hin Vaurawng team nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nihin ni tiang hiti ṭhut peng khawh, biachim peng khawh, hlasak peng khawh hi a fawi lo taktakmi si. Kei hi music uar ngaimi ka si le a sak cu ka thiam lo nain kan hlasa pawl hrimhrim Pathian nih an hman hna ti ka ruahnak cu nan awpin caan zong um lo ti ding tluk si. Cu tluk cun Pathian nih an hman hna, hla nan sa kho. Hla ah hin aw ṭhami an um ve, cun hlasak thiammi, cun a pahnih zong i a kepmi an um. Vaurawng hlasami hi a pahnih bak i a kepmi nan si le nan cungah kan i lawm. Pathian tu nih in hmang chinchin hna seh. Cun ka hin Vaurawng i kan u le kan pa le nan dihlak zong hi nan biachimmi hi hmual a nei. Kan i lawm tuk. Pathian tu nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Thantlang lak ṭhannak kong he pehtlai in ka lungthin a ka donghter lotu le thazaang a ka petu lengmangtu thazaang a ka petu zongah tiah ka tuahmi thil pakhat te hrawmh kan duh hna. Kei hi ka pu hi Thantlang chat i a hmasat cem pastor rak si le Thantlang chat cu ka, ka rak ṭhannak si. Bible siang kai hlan tein pastor music director ka rak ṭuan hlan tein Thantlang chat area cun ka rak ṭuan len tuknak si tikah TBC a kangh hnu in pastor te he tonnak kan tuah. Bia kan i ruah. Pastor Tial Tin Sung, Reverend Tial Tin Sung nih a kan chimhmi pakhat te nih ka lungthin a ka lak tuk. Cucu zei le si ti cun TBC Thantlang kan lak ṭhan la ti lawng hmanh si lo. TBC kan sak ṭhan te la timi kan tuah le kan ruat. Cu ruangah cun atu ah hin um, phaisa bawm ka ti ko la, phaisa khonnak bawm pakhat te kai cawk le ka fale nih decoration an ka tuah piak, an ka ṭial piak mi cu Thantlang Baptist Church tiah an ṭial. Cuka ahcun ka si khawh tawk te zeizat ka pek cang zong ka thei lo, kai khon peng. Cu ka hmuh paoh ah Thantlang kan lak hrimhrim lai i Thantlang Baptist Church zong kan sak ṭhan lai, biakinn dang zong kan sak ṭhan lai, Pathian kan thangṭhat ṭhan lai ti khi ka lungthin a ka hliphlautertu peng a si. Cucu ka lung zong a ka donghter lotu a si. Kan lungdong hrim hlah seh. Thantlang kan lak la, kan ser ṭhan la, Pathian kan thangṭhat ṭhan la, kan ram kan miphun kan sersiam ṭhan la. Dr. Tawk Lian Bawi nih Kawl ralkap nih Thantlang cu sanpiah in an kan khangh a ti. Cu ruang cun sanpiah in kan lak ṭhan a herh tiah a chim. Reverend M. Thawng Kam nih pakhat a betmi cu Thantlang cu sanpiah in an kan khangh le sanpiah in kan lak ṭhan lawng si loin sanpiah bak in kan ser ṭhan la ti. Sanpiah in kan ser tiang a ṭuan dingmi kan si. Kan lung ṭhul hrim hlah usih. A donghnak cem ah atu lio caan hi serem tuk in um caan a si lo. Atu lio i na sia a rem tuk rih ko, kan sia a rem tuk rih ko ahcun zeihmanh kan tuah lo tinak si. Atu lio hna i serem tuk i kan um ahcun kan ralkap hna hmai khah ding si lo. Kan miphun caah a nunnak ai pemi hna hmai khah ding si lo. Angki uniform an nei lo, meithal an nei lo, ei awk an nei lo, an nunnak an thap tiah kan biachim le kan comment i kan hlawp a tlo tluk khin peknak zong ah kan hlawp tlo ve seh. A chim tiang lawng i za bak hlah usih. Ei awk an neih lomi hmanthlak kan hmuh. Facebook ah kan kan hmuh i kan ngeih a chimi button te kan hmeh tluk khin pe ve usih. Atu hi hmurka le kan ngaihchiatpi aya ka ram ka miphun ka daw Thantlang an khang dih le ka ngaih a chia ti caan si lo. Cu tiang lawng he dongh caan si lo. Kan chim a tam tluk in kan pek a tam hau. Kan lung a fak kan ti tluk in kan pek a hau. Kan ralkap hna an tuar tuk e ti kan chim tluk in kan pek a hau. Sarem tuk i kan ṭhut chung, sarem tuk i kan um chung ah paoh cu zeihmanh kan tuah lo tinak si. Kan hlasa hna nih kain vau rong i ṭhumi kan u le kan pale hna sarem lo taktak in chungkhar zongah sarem lo taktak in ram le miphun caah an ṭuan. Kan ralkap hna sarem lo taktak in an um. kan nih dihlak zong pekchanhnak ah serem lo taktak in pe hna sih. Thazaang tampi in chuah ko hna usih. Teinak cu Pathian ta si, Pathian nih teinak a kan pek hrimhrim lai. Kai lawm. Kan i lawm tuk ai, na lawm tuk. Asia cun Thai kut ah caan kan van pek lai, donghnak tuah dingin. Bantuk tein caanṭha kan petu kan Pathian min cu thangṭhat um ko seh. A kan zohtu, a kan ngaitu vialte zong hmailei kan rak ṭhut ding zong ah khan nan thazaang tampi in rak kan chuah piak chinchin u ti kha kan sawm duh fawn hna. Atu bantukin thaizing le kan i tong ṭhan te hna lai ti kha kan sawm duh fawn hna. Atu cu kan donghnak kan phan cang ko lai. Tu hi ka voikhat donghnak si. Biachim phun hi ka co ngai i ka tha zong ther ti. Nan zapi tein chun simi ca khan chun ṭha u law zan simi ca khan mang ṭha u ti kha kan van in ti duh hna. Bye bye u. Bye bye u. Bye bye u. Na thiam tuk le he hi.